Mông anai mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yet lê. Yua dah ta ƀuh lŏn ala kơnuk kơna phung roh ră anai Hà Nội. Ană ƀôn sang kơ ñu pô, ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀu ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo rŏng tah. Yua anŭn hă anai lĕ rĭm ñu nao čar arăng ký kết hợp tác hăng arăng ñu lĕ lŏn čar Việt Nam phát triển tơlơi đĭ pơyar tơlơi công ty anai công ty adih yơh. Yua hơget lĕ ñu pơhiăp tui anŭn lĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang ñu pô ră anai, tui kơmơi kiăng yet lê, ta ih ƀuh rup pơtlon anŭn ƀuh hră. Wơ̆t kơ rup kơ rơkai mơh. Lăm lơ 6, blan 11 tơm dih. Kơ anai, anai jing lơ 7. Lơ anai, phrâo tơm brơi đôč. Ră pap ñu lơ 8, phrâo tơm dih đôč. Ta ƀuh ană ƀôn sang ñu lĕ, lơ 6 blan 11 thun 2023. Lăm tlam, krăm lăm, ƀing ană mơnuih ƀôn sang kơpul anih Hà Nội, ƀu hmâo pĕt đih ôh. Yua hơget lĕ ƀu hmâo pĕt đih, pơsua mơnuih kiăng hmâo visa, nao mă bruă čar mơkăn. Anŭn anai ta pơmĭn lĕ tơlơi čar ñu yơh, lĕ tơlơi pơhiăp chính phủ ñu nao pơhiăp, kơnuk kơna ñu nao pơhiăp ƀơi čar dih čar anai. Lĕ kiăng hợp tác, tơlơi đĭ pơyar. Yua hơget ană ƀôn sang ñu tŭm rơbâo, tŭm rơbâo kơ mơnuih. Tui ih ƀuh rup pơtlon ayŏng adơi ah. Kiăng pơsua, kiăng nao mă, hmâo hră visa, nao mă bruă čar tač rơngiao. Či ƀơi lĕ, kơ tơlơi đĭ pơyar kơnuk kơna Hà Nội lĕ. Či ƀơi lĕ, ană ƀôn sang ñu hmâo nao kơnang lĕ. Yua anŭn yơh ayŏng adơi mơi brơi ih ƀuh biă tơlơi video anai. Ơ yơh. Tŭm tŭ kơ mơnuih tăm yơh. Tơlơi krong, krong, mơ̆ng tlam tŭ dah. Mă ƀơi lơ 11. Ƀuh anai. Ană ƀôn sang ñu anai. Tơdah mơi ruai hmâo rup ôh, hmâo pô ih lĕ mơi ƀlŏr mă sĭt anai yơh. Ană ƀôn sang. Kiăng tăn ih ya ƀơi anai. Tổng lãnh sự. Lăng anai. Tổng lãnh sự hmâo duyệt brơi, hrăm har tŭm tŭ kơ mơnuih. Ƀu hmâo pĕt ôh, yua kiăng kơ hrăm har, kiăng nao mă kơ kiăng pĕt. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi anai abih bang ta ƀuh tơlơi mơi yet lê, hăng tơ̆ng lŏm ih thâo klă anai. Anŭn mơi kiăng răk kơ tơlơi Yuan, ih ƀuh klă. Đây là hình ảnh người dân đang vất vả vỉa hè từ 9 giờ đêm. Nhiều. Thứ hai, tháng 11 2023, để chờ xem xếp hàng nộp đơn xin visa vào ngày thứ sáu đầu tiên trong tháng 3, trong ngày mùng 3 tháng 11 2023, trước cổng đại sứ quán Villavia tại 12 Ba Huyện Thành, quận Ba Đình. Nếu Việt Nam thực sự đáng sống, nếu đời sống của nhân dân thật sự ấm no và hạnh phúc như khẩu hiệu tuyên truyền thì tại sao người dân vẫn tìm cách bỏ nước ra đi mỗi ngày? Ih ƀuh kơ tơlơi anai, ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi yet lê anai. Tơdah Việt Nam, tui ñu pơhiăp, dŏ hơdip. Yua kơ ană ƀôn sang ñu ƀuh laih, Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo dŏ hơdip tơ̆ng tah djai laih. Yua anŭn ƀu hơdip ôh, ană ƀôn sang ƀu dưi hơdip ôh jing. Tui ih ƀuh laih rup mơi mơdah mơ̆ng kơ anai. Rup pơtlon anai ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo laih, ƀu hmâo bruă mă anai. Lĕ ană ƀôn sang kơnuk kơna ƀu thâo wai lăng ană ƀôn sang anai, kơnuk kơna ñu hơnai lĕ quân đội, công an, an ninh. Ƀu djơ̆ ñu bảo vệ dân ôh, ñu bảo vệ đồng tiền, ñu bảo vệ kơ đảng. Yua anŭn buộc phải người dân chọn đường con sống, đường sống, ñu tui duah nao mă bruă čar mơkăn, hơdip hlao čar mơkăn, ƀu kiăng hơdip lŏn čar kơ Việt Nam dŏ tah. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tui ñu lĕ anai, tơdah Việt Nam dŏ hơdip, tơdah Việt Nam dŏ trơi, tơdah ană ƀôn sang dŏ kơjăp, yua hơget ană ƀôn sang kiăng đuaĭ nao čar arăng lĕ, nao mă bruă, kiăng hmâo tơlơi hơdip lĕ. Anŭn mĕt wa, tơlơi đặt câu hỏi kơ ta pô, rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Mơi pơdah hơget mơi pơdah, mơi pơdah djơ̆ mơi pơdah kiăng tơ ih ƀuh klă. Ih thâo ƀing Yuan hiư̆m pă ñu. Đảng Yuan ñu anai. Đĭ pơyar mơ̆. Đảng ñu anai thâo người dân, ñu bảo vệ dân mơ̆ hă. Đảng ñu anai lĕ Cộng sản Việt Nam lĕ ñu hmâo bảo vệ dân, an ninh ñu bảo vệ đồng tiền. Công an ñu anai, quân đội ñu anai, bảo vệ đảng, bảo vệ nhà nước, ƀu djơ̆ bảo vệ dân. Samơ̆ ñu pơhiăp ñu vì dân, vì nước. Anŭn yơh. Vì dân vì nước ñu mă bruă. Ƀing ñu lĕ đầy tớ của dân ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ đầy tớ của dân mơ̆. Vì nước vì dân mơ̆, ƀu hmâo. Vì đồng tiền, vì đảng, giết dân. Tui ta ƀuh klă hơdră kơ anai. Anŭn anai arăng bình luận tơ ñu lu ră lĕ, lăm lơ 11, lơ 6 blan 11 anŭn. Ƀơi Hà Nội anŭn. Ană ƀôn sang wơ̆t wa pơmă yơh. Tŭ krŏng. Kiăng hmâo visa, nao mă bruă đăng ký bruă kiăng nao mă bruă čar mơkŏn. Lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Tơm tuh, tơm tuh kơ mơnuih. Rĭm hrơi tăm yơh, ký hră nao mă bruă čar mơkŏn. Ih thâo ñu mă bruă pă ñu nao. Nhiều nhất ñu nao mă bruă Trung Quốc. Thứ hai dơ̆ng mă bruă čar Philippines. Thứ ba nao Nam Phi, thứ klâo dơ̆ng, thứ pă dơ̆ng, kơ Đức. Laih dơ̆ng pơ Mi, Canada. Ƀu hmâo pơdơi hrơi ôh. Đại sứ ngă ƀơi hră anŭn. Ñu tập trung ƀơi anih, ih ƀuh lĕ ƀơi tập trung anai, ƀơi anih tổng lãnh sự. Tăm anai, ƀơi yơh. Anai, ƀơi tổng lãnh sự tăm anai lăng. Đa đih, đa krŏng, hŏm ƀơi đih, đa ƀu hmâo, ƀu hmâo anai. Yua anŭn ƀơi đuaĭ, kơ ƀơi mơdah brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh rơngot abih bang kơ ană ƀôn sang. Ƀing Yuan kơ ñu pô, wơ̆t kơ ană Jrai pê ta pô kơ ană Jrai pê ta lĕ ƀu thâo phô hmâo răm ar hiư̆m pă ñu ngă. Mă mơ̆ng tơpơngư ta. Gia Lai, Đắk Nông, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Kon Tum, Phú Yên, Lâm Đồng. Hơtŏt nao mă bruă pă ñu mă. Đồng Nai, Bình Dương. Mă bruă hơget, ñu mă bruă anŭn hiư̆m pă, ñu kiăng triệt abih kơ ană ƀôn sang ta. Pơrai sang anŏ, pơrai kơnung djuai yơh. Lui amĭ, lui ama, laih lui rơkơi, lŏn pơ sang sĭ mơ̆, rơkơi lui mơ̆, ană ƀă hơjăn mơ̆. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Samơ̆ ta ƀuh laih tơlơi anai, ană ƀôn sang ta ñu ƀu ƀuh ôh tơlơi anai yơh dêh. Anŭn brơi ƀing ih sem lăng tơlơi hơdip hăng ƀing Yuan anai hiư̆m pă lĕ. Tui mơ̆ ta hơdip hăng tơ ñu. Ană ƀôn sang ñu lĕ rŭng, ñu ký ƀơi hră đại sứ, tui ký nao mă hră bruă pơkŏn. Pơ ană ƀôn sang ta anai ngă hlŭn tơ ñu dơ̆ng. Ngă hlŭn tơ ñu hiư̆m pă, đa brơi prăk, đa hmâo brơi prăk ôh. Wơ̆t ih nao mă bruă, pơ ih hmâo prăk hiư̆m pă, sĭ hĭ lŏn, ih sĭ rơmô, sĭ apui ih pơ Việt Nam, ih pơ lŏn tơpơngư, ih nao mă bruă pơ Hà Nội dih. Ƀôdah kah Bình Dương, ƀôdah kah Đồng Nai. Đa lui rơkơi, đa lui mô̆, ƀu yơh. Pơtlĕ pium trŭk tŭl tăm yơh. Hiư̆m pă. Đa truh pơ djai mơnuih, đa truh pơ phat kơđi, đa truh kơ pơrai sang anŏ. Yuan ñu ih ƀuh yơh. Ƀu dŏ kiăng mă bruă. Ñu thâo đảng ñu anai. Ƀu thâo hmâo tơlơi hơdip sui tơ. Djai laih. Ƀu ñu lĕ nếu đảng còn sống ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang tui nao mă bruă mơkŏn lĕ. Đảng ấy bảo vệ dân. Đảng đầy tớ của dân. Đảng chăm sóc dân ñu lĕ. Pơ lĕ dân giàu nước mạnh, pơ dân ƀu hmâo giàu ôh, dân ƀu hmâo đĭ piar, hiư̆m pă nước ñu mạnh mơ̆. Hă anai là nước, dạ, công chức nhà nước đánh đập dân, hà hiếp dân, chiếm đất của dân, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ thâo hơdip tơlơi. Anŭn kơ tơlơi anai mơi ƀuh ră ruai, ruă pran jua mă. Mơi dŏ sem lăng ră anai ƀing Yuan ƀu hmâo tơlơi hơdip ta. Anŭn mơi kiăng răk lĕ sa blư̆ dơ̆ng. Đây là hình ảnh nhiều người dân đang vất vả vỉa hè từ 9 giờ đêm đến ngày mùng 2, ñu ƀu yơh, ƀu yơh, tháng 1 2023 để chờ xem xếp hạng nộp đơn xin visa vào ngày thứ Sáu đầu tiên trong tháng, ngày mùng 3 tháng 11 2023, trước cổng đại sứ quán Villa tại 12 Bà Huyện Thanh Quân, quận Ba Đình. Nếu Việt Nam thực sự ñu đang sống, ƀu yơh. Anŭn tơlơi brơi đặt câu hỏi tơdah Việt Nam tơ hơdip ră anai yua hơget ană ƀôn sang ñu lĕ kiăng đuaĭ čar arăng. Ană dăm ană dra ñu, mơ̆ng anŭn wơ̆t công chức nhà nước kiăng đuaĭ abih mơ̆ ƀu dưi hơdip dơ̆ng tah ƀơi Hà Nội anai ră anai. Lăm lơ 6 tơm dih. Anai lĕ lơ 8 mơguah anai, mơguah 6 mông kơ mơi mơdah anai. Anŭn anai ană čar kơmar ta mơak mă hơdip ƀing Yuan, mơak mă hơdip ƀing Yuan. Yuan anai thâo hmâo brơi. Yuan anai brơi sĭ ngot hla kơ ta. Yuan anai hmâo prăk, Yuan anai mơdrŏng rơgơi. Ƀu djơ̆ Yuan mơdrŏng rơgơi ôh. Yuan ñu pơtô hloh kơ Jrai ta mĕt wa. Ană ƀôn sang ñu pô anai kăn kiăng lăm mơ̆ ñu, pơ ta lĕ mơnuih tuai ƀu djơ̆ hăng ñu, ta kơ ta kiăng kơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn brơi kơ sem lăng, abih bang hơdră. Wơ̆t ta lăng, ta lăng lah arăng pơmĭn lăng tơlơi pơmĭn yua hơbă tơlơi hơdip Yuan anai. Yuan pơhiăp Yuan iâu động não suy ngẫm ñu iâu. Ta pơƀut lăng tơlơi pơmĭn kơ dlô ta pơñen lăng kơ bruă Yuan ñu hơdip hiư̆m pă. Samơ̆ ană ƀôn sang ta kŭt ôh kiăng hmư̆ tơ kơ arăng đôč yơh. Ngă bruă ta pô kŭt ôh ngă hlŭn arăng ñu ơ. Ƀu yơh lĕ hăng Yuan plơi, Yuan plơi hơdrơi kăn sĭn nao mơ̆. Hơget ih rơpai pơdjai mơ̆ kơnung djuai. Pơluč mơ̆ kơ amĭ ama ta, ih ƀu yơh. Pơ ta djai brŭ hiư̆m pă Yuan nao, Yuan hmâo nao ôh. Yua anŭn ayŏng adơi, plơi pla, met wa, kơmơi ruă rui lĕ ih ƀuh laih. Anŭn mơi brơi ih lăng lĕ dơ̆ng kơ tơlơi ƀing ană ƀôn sang Yuan anai lĕ nao ur krao, nao kơnăp ƀơi anih ñu iâu văn phòng tổng lãnh sự. Mă bruă kiăng kơp visa kiăng mă bruă čar mơkăn tơm bruă mơkăn. Ñu iâu anai. Anai, čŏk, ƀu yơh. Tŭč lian, anai, pă, tŭm tŭ, kơ mơnuih tăm anai. Tŭm pô kơ mơnuih tăm anai. Lăm sa hrơi anai kiăng nao mă bruă čar anai. Kơ anŭn kơmơi kiăng yet lĕ anai, hiư̆m pă, ñu ƀuh mơ̆ ană čơrê pê răm anai, ƀuh mơ̆. Tơl kơ Yuan sơ luč. Anŭn mơ̆ng anai brơi ih lăng video kơmơi mơdah brơi ih thâo pơmĭn pơñen mĕ ma ayŏng adơi ƀôn sang, met wa khŏm dŏn, brơi ta mă pơñen kơ lĕ kơ ană biă ta hlơi ñu jing. Ta pô hơdip kơ ta kiăng. Anŭn mơi mơnit mông mơi mơđung tơ̆ng tơlơi yơh lĕ Jrai New Free anai, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.